Dawtmi zumtu nu le pa u le nau hna, tuzingka August ni khat zarhpi zing ah thawngṭha tawi i hrawmṭi dingin caan tawi chung ka van lak te lai. Caan karlak ah chim ka van duhmi cu kan Khrihfabu chungin ngaihchiatnak fak taktak kan tong. Reverend Cung Bik a pa nih cancer zawtnak in mual a kan liamtak i kan chat chairman Pu Veng Kam le an nu zong nih hi vawlei nunnak in a kan liamtak. Cu lawng si loin Ruakhua lei in Pu Zung Kam le Pu Ceu Khar zong nih mual a kan liamtak. Cu lawng si loin ram le miphun le Khrihfabu nih kan bochanmi Pu Lal Mawng Cung zong nih mual a kan liamtak tikah hin nai hrawng nai cikua hrawng hrang te ah a si. Kan ngaihchia hringhran ngaihchiatnak tuarmi innchungkhur khar zong kan in ngaihchiatpi hna, thlaza kan in campiak hna. Pastor te zong i ton khawh si lo, kan ram pumpi COVID nih zawtnak fak tuk in a kan den tikah lockdown tuah dih a si. Upa he zong kan i tong kho hna lo. Ngaihchiatnak a tongmi innchungkhur khar hna caah si u, cun a zaw cuahmahmi innchungkhur khar hna zong pastor te thlaza kan in campiak peng hna. Kan i tong kho hna lo tein Viber in group hna kan ser, upa he group kan ser hna i thawng he kan i thanh lengmang. Cucu zong cu thlaza cam ding zong kan i cah tawn i Khrihfabu nan caah thlaza kan cam peng, Thantlang khuapi caah thlaza kan cam peng. Kan si khawh tawk in Pathian kan chimh peng. Ngaihchiatnak tongmi nan ngaihchiatnak Pathian nih in hnem hram hna seh law, zawtfahnak a tongmi Pathian nih damnak in hrawmh ko hna seh. Kan i ruahṭi dingah Baibal ca kai thimmi cu Daniel dal thum caang 17 in caang 18 kha ka van rel lai. Maw siangpahrang, hi kong ah hin kan in leh awk a herhmi a um ti awk zeihmanh kan hngal lo. A alh hluahmahmi meiphu chungin le na kut chungin kan biakmi Pathian nih a kan khamh khawh ahcun kan khamh ko seh. A kan khamh lo hmanh ah na Pathian cu kan bia hlei lai lo i na phunmi milem hmai zongah cun kan kun hlei lai lo ti kha Bawipa nangmah nih hngal ko, tiah an ti. Cun Isaiah dal 40 caang 30 le caang khatnak. Sihmanhsehlaw Bawipa aa bochanmi cu thazaang thar an la, Mupi bangin an zuang lai, an tlik tikah an ba lai lo, an kal tik zongah an tha a di lai lo. Isaiah ṭhiamṭhiam dal 40 le dal khat caang hranak. Na thinphang hlah, na sinah ka um ko. Keimah cu na Pathian ka si. Zeihmanh ṭih hlah, kan ṭhawnter lai i kan bawmh lai, kan huhphenh lai i kan khamh lai. August nikhat zarhpi zing ah thazaang thar la ṭi hna usih tiah sawm kan duhmi hna cu kan zumhnak hi Pathian ah a hram bunh hna usih. Kan zumhnak hi zumhnak fek siseh ti kha tuzingka sawm kan duhmi hna a si lai. Nifatin kar kan hlannak kan nunnak chungah Pathian nih minung i kan i ruah lo ningin lam a kan hruai caan a tam tuk. Minung nih kan ruahnak phak leng tiangin Pathian nih lam a kan hruai caan a tam tuk. A milmi, a nuammi lam ah Pathian nih a kan hruai lai ti kan ruah cuahmah lio ah fak tuk in harsatnak nih a kan den caan a tam tuk. Cu harsatnak vialte cu aho he dah kan lonhṭi ah kan tei khawh lai? Pathian he kan lonhṭi ahcun kan tei khawh ko la ti kha tuzingka caan i ka van chim duhmi a si. Shadrach, Meshach le Abednego kha Nebuchadnezzar siangpahrang pa nih milempi kha ser i cu milem cu a lian a ngan tuk hringhran. Cu a lian tukmi a ngan tukmi cu kha nan biak dih lai bia lomi paoh meiphu chungah paih na si la tiah order a chuah tikah Shadrach le Meshach le Abednego nih cun kan bia kho lo. Hi na milempi hi kan bia kho lo an ti. Cu thawng cu siangpahrang pa sin an hei chimh tikah cun hi milem hi nan biak lo ahcun meiphu chungah paih nan si la. Cucu ahohmanh nan luat lai lo tiah siangpahrang pa nih a ti tik hna ah tunai cathiang ka van relmi te kha Shadrach le Meshach le Abednego nih an van timi te kha si. Pathian nih a kan khamh khawh ahcun kan khamh ko seh. A kan khamh lo hmanh ah na Pathian cu kan bia lai lo an ti. Cu bantuk Pathian zumhnak cu a lianngan tuk hringhranmi zumhnak a si. Nifatin kar kan hlannak ah hin Pathian thluachuah kan timi hi lawmhnak, thil le ri ngeih le chiah chaw le va a phunphun tlamtling te ngeih hna khi kan nunnak ah Pathian thluachuah ah kan rel caan a tampi lai. Cucu cu Pathian thluachuah an si ko. Sihmanhsehlaw Pathian nih thluachuah pek a kan timh tikah hin phundang lei in lam a mer tawn ve ti kha van langhter ka duh. Cucu minung kan zumhnak, minung nih Pathian kan zumhnak chungah tampi ai hngatmi a si. Shadrach, Meshach le Abednego nih kha meiphu chungah thlak nan si la tiah siangpahrang pa nih nawl a chuah tikah kan bia kho lo na milem cu an ti. Cu tikah zeihlah chuak tiah cun Shadrach, Meshach le Abednego cu meiphu chungah cun an van thlak hna tikah cun cu meiphu chung cu meiphu cu a hlio in ai hlio caah a paihtu hna kha an thi tiah Cathiang nih a ti. A hlio chih hna i an thi. Shadrach, Meshach le Abednego cu meiphu chungah an pathum ning in paih an si. Cu tikah siangpahrang pa nih meiphu cu a hei zoh i, Ziah tlangval pathum kha mei kan paihmi hna khan si lo maw, pathum lawng an si lo maw tiah a van hal hna tikah an si ko siangpahrang pa tiah an van leh. Sihmanhsehlaw siangpahrang pa nih zeihlah hmu Pathian lianngannak kha kaa zawn te khan Pathian lianngannak a lang. Shadrach, Meshach, Abednego zumhnak ruangah Pathian lianngannak a langmi cu zei a si tiah cun siangpahrang pa nih a hei zoh hna tikah hiah pathum kan paihmi hna si an si ko ah pali ka hmuh ṭung ne hna. Cu pali lakah cun pakhat cu Pathian a lo ti cu. Nu le pa le nau hna, Shadrach, Meshach le Abednego kha pathum lawng an si natein cu pathum lawng cu Pathian nih anmah pathum lawng kha a chia ta hrimhrim hna lo. Pathum lawng a si natein meiphu chung pei an si tikah Pathian nih a thlarau in a umpi hna i siangpahrang pa nih minung pali in a hmuh hnanak kha Cathiang chungah a ṭialmi si. Kha khan zoh ta hmanh hna usih, Shadrach, Meshach le Abednego kha meiphu chungin an chuah hna tikah khan meikhu rim hmanh an nam lo. An zeihmanh zong fahnak an tuar lo. An zeihmanh zong harsatnak, kanghnak zeihmanh a um lo. Nu le pa u le nau hna, zumtu nu le pa u le nau hna, kan nunnak chungah hin Pathian nih hin zumtu kan si bantukin harsatnak lam a tuar dingin Pathian kan nunnak ah a chiahnak a chiah caan a tampi. Harsatnak, fahnak, meiphu i paihnak ton dingmi harsatnak kan nunnak chungah hin tong dingin Pathian nih hin a chiah. Cucaah Khrihfa zumhnak, zumhnak fek kan timi cu zeidah a si? Cu harsatnak cu Pathian he lonhṭi, Pathian he kalṭi, Pathian he cu harsatnak cu ton ngam kha zumhnak fek timi cu si. Pathian kan zumh ruangah lawm tein kan nung peng la tinak kha si lo. Pathian kan zumh ruangah harsatnak cu harsatnak ngaihchiatnak cu Pathian he kan tonṭi ngam la ti kha zumtu kan nun ah a biapi taktakmi nun a si ti kha van langhter ka duhmi si. Job nunnak zoh hna hna hmanh usih. Job kha a nupi nih na Pathian hi hlaw ko cang a ti. Sihmanhsehlaw Job nih zei a ti? Ka Pathian cu ka hlaw dah lo a ti cu. Kei tam cu nupa chungin taklawng ka chuak i taklawng kir ṭhan ding ka si ko tiah Job nih a lungthin chungah Pathian kha zumhnak nganpi he kar a hlan tikah cun a fanu vialte a fapa vialte an thi. Ngaihchiat chawlawm vialte a sung dih na te a donghnak ah Pathian thluachuah kha lianngannak kha khanak let tam deuh in Job nih a tinco than ti kha Job nunnak kan hmuhmi a si. Nu le pa u le nau hna, Abraham nunnak zoh rih hna hmanh usih. Abraham kha Pathian nih mi vialte pa kan ser la tiah bia a kamh cu. Cu a biakamnak cu Pathian nih hin zeitin hlah tuah te hnga tiah Abraham zong cu a nunnak chungah cun i laklawh taktak khin a va um ve ko. A zumh zong khi a zum sasai ti lo. Sihmanhsehlaw kum 20 le kum nga chung hngah kha biakamnak kha fapa Isak a van neih. Ee Pathian nih biakamnak a tlinter cang lai te tiah a nunnak chungah a um. Sihmanhsehlaw Pathian rianṭuan ning cu zeitindah a si? Abraham kha na fapa Isak kha raithawinak ca rak ka pe tiah Pathian nih a hal cu. Mi vialte pa kan ser la ti ṭung cu an kum upa cang cu. Sihmanhsehlaw Abraham nih lung um lo tein Pathian cu zumhnak nganpi he zumhnak taktak he a fapa Isak kha khanghthawinak ṭheng cung i a pek tikah cun Pathian nih a zumhnak a hneksaknak kha Abraham nih teinak nun he kar a hlanpi khawh. Na fapa kha harsatnak pe hlah ti si ko. Cu tikah zei a si? Abraham cu Pathian nih bia a kamh bantukin mi vialte pa a ser cu. Mi vialte nih thangṭhatmi pa Pathian nih thlua a chuah cu. Zumtu nu le pa le nau hna kan nunnak chungah hin Pathian nih kan zumhnak hi a kan hneksak caan hi a tam tuk lai. Cu tikah kannih nih zei hla kan ngeih a herh ve tiah cun Pathian kan zumhnak kha le cun kan lungthin chung i kan ruahmi siseh cun zeitindah Pathian thluachuah hi dong ve ning ti kan duh kha vialte zong kha kan lungthin chung i chunmang kan manhmi vialte zong kha Pathian biaknak biakṭheng cungah kan khin a herh caan a tampi ve la. Zumhnak hneksak harsatnak a tong ding kan si tikah Bawipa kan Pathian hi kan zumhnak a si kei ka zumhnak cu a fekmi a si tiah kha kan zumhnak kha Pathian hmaika ah kan chuahpi a herh caan tam tuk lai. Cu tikah cu zumhnak hneksaknak chungah cun sunghnak kan ngeih lo a hau. Kan zumhnak kha a awngmi zumhnak a si a hau. A hmaanmi, a fekmi a si a hau. Pathian hmaiah do a tlami zumhnak a si a hau ti kha van langhter ka duhmi si. Nifatin te kar kan hlannak ah hin Pathian thluachuah cu lunglawmhnak lawnglawng te a si ti kan ruah si cun Pathian hnuchit a fawi te. Sihmanhsehlaw Pathian a zummi kan si bantukin cu Pathian cu zeizong vialte ti khotu a lianngan bikmi Pathian kan nunnak ah thlua a kan chuah zungzaltu Pathian a si tiah fek tein kan zumh i zumhnak fek kha kan chungah kan bunh a si si ahcun harsatnak kan ton caan zongah Pathian hi kan ton ngam lai i cu harsatnak vialte cu Pathian nih a kan lakpiak tikah cun Pathian sunparnak ai hrawm khomi kan si la. A luan ciami caan i Pathian nih cuticun ka cungah hin a tuahmi hi zei ruangah hme Pathian nih ka cungah ngaihchiatnak a tlunter hnga ti kan ruah caan zong hi a tam tuk lai. Sihmanhsehlaw Khrihfa zumtu kan si bantukin cu kan zumhnak chungah cun fek tein a hram kan bunh i cu kan rak ton ciami ngaihchiatnak vialte zong cu atu caan ah Pathian he a hliah kan phoih ṭi a si si ahcun zumhnak kha Pathian chungah aa dih umnak in kan bungh i cu kan zumhnak cu Pathian cungah kan chiah a si si ahcun lawmhnak le hnangamnak le ngaihchiatnak puanlu vialte hawk khotu ding dirhmun ah Pathian nih thlua kan chuah ko lai ti kha van langhter ka duhmi si. Thil ṭha ṭha na ngeih lo zongah Pathian nih thlua an chuah. Zei ruangah dah Pathian nih thlua chuahmi kan si? Pathian thluachuah cu zeitluk in hlah sunlawi kan theih dih ko cu te. Atu kan ton cuahmah mi ah zeitluk in hlah oxygen kan herh. Zeitluk in dah oxygen kan herh? Cu oxygen cu zeitluk in dah a man a fah? Kan hngalh dih. Zeitluk in dah Pathian thluachuah a lian ngan ti zong cu kan hngalh chinchin ko lai ti hi ka zumh. Zei ruangah ti ahcun nifatin te thaw kan dawpmi hi Pathian nih a kan pekmi hi zeitluk man tam dah a si ti hi kan nunnak chungah ruat loin kan um kho bal la lo ti hi ka zumhmi si. Zei ruangah ti ahcun cu oxygen cu zeitluk in dah a sunlawi Pathian nih thlua a kan chuah tikah hin cu thawchuah kho dingin i za tein thaw chuah kho dingin Pathian nih thlua a kan chuah tikah hin kan nunnak zeitluk in dah Pathian thluachuah a thuk in a san zia hi ruah lo awk hi a ṭha lo. Cucaah nikhat i kan dawpmi oxygen hmanh hi a man tam tuk hi. Nu le pa u le nau hna, ngaihchiatnak, harsatnak kan tonmi vialte lakah cu Pathian thluachuah pakhat te lawng cu ruat hmanh hna u sih. Zeitluk in dah Pathian thluachuah hi a sunlawi, Pathian ṭhatnak hi cuticun ruat hna u sih tiah sawm kan duhmi hna si. Cathiang kan van relmi ah khan zeidah a si? Sihmanhsehlaw Bawipa ai bochanmi cu thazaang thar an la ti. Mupi bangin an zuang lai, an tlik tikah an ba lai lo, an kal tik zongah an tha a di lai lo ti cu. Cucu zeidah chim duhmi si? Harsatnak le ngaihchiatnak kan ton cuahmah lio ah Pathian he kan kal ṭi a si si ahcun cu Pathian kha zumhnak he kar kan hlan a si si ahcun cu kan kar hlannak cu kan kalnak chungah cun Pathian nih harsatnak le ngaihchiatnak vialte kha duhsah duhsah tein a hliah a kan phoih piak lai i Pathian chung i kan pek a si si ahcun Job bantukin thluachuah hmumi kan si ṭhan lai i Shadrach le Meshach le Abednego bantukin thihnak meiphu chungin a luatmi kan si ṭhan lai i thihnak le ngaihchiatnak kan ton zongah cu thihnak le ngaihchiatnak kan chungkhur khar cungin kan ton hmanh ah cu ngaihchiatnak vialte cu Pathian nih kan nunnak chungah hin a rial ti dai kan lungthin chungah a toih lai lawmhnak kan hmu ṭhan ko lai. Ngaihchiatnak mitthli vialte kha lunglawmhnak mitthli ah Pathian nih a kan thlenpiak ko la ti kha van langhter ka duhmi a si. Pathian he kan kal ṭi ahcun kan tha a ba lai lo, kan zaang a ba lai lo. Zeitin na ti? Na thinphang hlah, na sinah ka um ko. Keimah cu na Pathian ka si. Zeihmanh ṭih hlah. Kan ṭhawnter lai i kan bawmh lai, kan huhphenh lai i kan khamh lai ti cu Jesuh Khrih nih zultu hna sinah thlarau in nan sinah ka um zungzal la tiah Pathian nih Jesuh Khrih nih bia a cahtakmi hna a si. Zeitluk harsatnak kan ton zongah kan thinphang hlah u sih. Pathian kan ngei. Zeitluk ngaihchiatnak fak bik chung i kan luh kan ton cuahmah lio zongah kan pawngte ah Thiang Thlarau in Pathian nih a kan umpi ko ti kha van langhter ka duhmi si. Kan ṭhawng ṭhan lai. Pathian huhphenhnak chung i kan um ahcun ṭhawnnak he kar kan hlang ṭhan lai ti kha van langhter ka duhmi a si. Nu le pa u le nau hna, nifatin te kar kan hlannak ah hin kan lungthin hi ṭhawng ko seh. Shadrach, Meshach le Abednego bantukin zumhnak he kar hlang ko u sih. Ṭhawnnak he kar hlang ko u sih. Cu kan zumhnak cu Pathian sinah bunh hna u sih law ngaihchiatnak kan ton, harsatnak kan ton zongah Pathian he kar hlang ṭi in Pathian zumhnak chungah bunh in Cu zumhnak he kar kan hlan ṭi ahcun Pathian nih kan cungah hin muihmai ṭha a kan pek ṭhan lai i Pathian thluachuah cu kan cungah ni bangin a tlang ṭhan lai i Pathian lawmhnak cu kan i hrawm ṭhan lai i cuticun kan nunnak hi kar kan hlang kho ṭhan lai ti kha tuzingka caan i van langhter ka duhmi si. Kan huhphenh lai i kan khamh lai. Pathian huhphenhnak chungah kan um ti kha kan nunnak chungah hngal zungzal dingin Pathian nih thlua kan chuahpiak hram ko seh. Tampi kan lawm.